Makhi has been posting how much she's making on a monthly basis. What nonsense is that? You are posting 10,000 US dollars, 7,000 US dollars, like different amounts every month almost. She says that she's inspiring people. She's inspiring people by posting how much she makes every month. You will understand why people don't do that. I hope you don't. I hope somebody sends her this video. You are putting your children's lives in danger. Uba ungumuntu okhe angene ku-Facebook okanye omthandayo uFacebook, ndiqinisekile basoze ungamazi uMakhi the Shwapa Queen. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now nanku ke uMakhi the Shwapa Queen. uMakhi ke bethunani ungumuntu o-active kakhulu pha ku-Facebook, opostayo and uyafaka ne-achievements zakhe. Ebefaka ke nemali ayenzayo ku-Facebook, imali ezinkulu bethunani, close to 200k a month. I think noma 200k ebebenza ke a month okanye uyabenza. Now abantu ke baphuma besenza i-post beyigxeka lento kwenziwa ke ne-videos. I remember uOwami from Owami Entertainment naye wayenzile i-video, abantu ke bathi uOwami unomona, abanye bathi uOwami unika abantu ideas babahambe bayorobha uMakhi. Now uMakhi ke kubethunani uye wachaza ku-Facebook wakhe into embi emehleleyo izolo. Uthi, I had uninvited guest, lucky I'm safe, they thought I'm alone, kanti imoto ya baby ise garage, le marathon le shayiwe mabeva spam sibridja. So abantu baye babaleka ke emveni koba baye bava umpu inoba ke oMakhi baye badubula. Na uMakhi ke ufakile ne-pictures ebonisa, uthi baphansi bangena endlini wabhala, they were almost inside and 3 were armed, they were in my house and they thought I'm alone, kanti my man is here, abakasoli. And then ke abantu abanye khabakholelwe ke bathi yi-content lena, abanye babe bemblame abayilento Makhi uveza izinto zakho, imali zakho ku-Facebook nezinto zenzayo, so abantu bakuthatha as unemali. Waphendula ke uMakhi esithi, guys, I see all your comments ne, but one thing you should know, kuthi bantu bangena ngisho ungasebenti bafike bantshontshe. It's not a matter yokuthi I show you guys my money, so behave guys, this is not a right time to judge, we're not okay as a family unless you've been hating and now it's your time to shine. So ke uyanqanda abantu uMakhi abathi lento ba esoloko ebonisa abantu. uMakhi kena ke uthi uveza izinto zakhe ku-Facebook to motivate people. Uyabonisa unemoto azithengayo, indlu yakhe ke uyilungisile inhle, besandobonisana ngoku ethenga ifridge I think ye-30,000. So abantu ke babhizi ke bayathetha ba Makhi nawe wenza kakhulu, khawubuyisa inyawo from showing off i-achievements zakho. Uyachaza ke uMakhi uba abantu bayaqhekezelwa, wafaka ke nenye ipicture ekunye netshomi yakhe, sithi nantsi itshomi yam, nayo ke baqhekeza kwakhe, bathatha nefowuni and stuff like that, and ayingomntu ke uthi show off. Sesibulela ke uba right shem uMakhi the Shwapa Queen, and uyasebenza shem, uyaposta ku-Facebook and ziyabukelwa izinto zakhe, so shem she deserves the money she's getting. Hopefully ke uzoba safe, athathe ne-extra measures to make sure ba akukho lula uba abantu bangene kwakhe okanye bafumane kwayena. Anyways, enkosi kakhulu ngothini bukele le video. Khanike nitsho ke ninake banicinga ntoni ngayo. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.